Бүлүү уонна Уус Майа улуустарыгар быыбар буолла. Бүлүү улууһугар икки уокурукка депутаттары Күндү нэһилиэгэр баһылыгы таллылар. 16 уокурукка икки кандидаттан быыбардааччы 55 сылай 29 дэһэтэй бырыһыаны ылан Николай Николаев талылынна. Сүрбэккис уокурукка үс кандидаттан быыбардааччы 71 сылай 16 дэһэтэй бырыһыан итэҕэлин ылан Биир ньыгыл Россия партияттан Владимир Филиппов депутат буолла. Өкүндү нэһилиэгэр үс баһылыкка туруоруммут кандидаттан Чингиз Балданов төрдөн 9 сылай 81 дэһэтэй бырыһыаны ылан кыайда. Ону таһынан Уус Майа улууһун Ускуйга бөһүөлэгэр түөрт кандидаттан бэйэтэ туруоруммут Варвара Сергеева быыбардааччы төрдөн 2 сылай 32 дэһэтэй бырыһыанын ылан баһылык аатын сүктэ. Быыбарга кэлии туһунан эттэххэ, Бүлүү улууһугар ити Икүндэ нэһилиэгин быыбарыгар быыбардааччы 89 бырыһыана кэлэн быыбардаата. Онтон бу Бүлүү оройуонун эбии депутаттар талыыга 18 уокурукка 68 бырыһыан быыбардааччы кэллэ уонна 22 сокурка түрдэн икки сыл 86 диэхэтэ быыбардааччы кэлэн быыбардаата. Онтон быыбарга кэлии бу оройуоҥҥа үрдүк.